Panthawi no a chairman a manifesto anakonza kuti akubweresereni manifesto masana uno ndezimene zitachitika pano bwana. A director a campaign Honorable Makande alandire manifesto. Akalandira manifesto tiyapempha Dr. Jen Ansa, our running mate, Pamaso, our partner, bwana watu a Chihana mufike kusokolo kuno. A director a campaign akupasileni muyende mupite mukapase bwana manifesto yathu. Ndipemphe a director a campaign Honorable Makande kuti mufike kusokolo kuno. Chala mwamba cha profesa, chala mwamba cha profesa, chala mwamba cha profesa, chala mwamba cha profesa. DPP woye! Manifesto yathu kufika malo pano pamene akutilandirira ndi a director athu a campaign Honorable Makande amene atapasire Dr. Jen Ansa komanso apereke chala mwamba Honorable Makande kutilandirira manifesto yathu masana uno adiperekera kwa Dr. Jen Ansa, our running mate, komanso Honorable Chihana. Ndipemphe anzathu tipereke njira apa, tipereke njira pamene running mate athu komanso Honorable Chihana a partner akupita akapereka manifesto kwa Profesa Peter Mutharika. Chala mwamba. DJ. Chala mwamba. Takwasa ni chala mwamba inu. Chala mwamba inu. Apa chala mwamba. Bwana, ndimwe mwezi kukomera zinthu pano. Lero tigona pompano eti. Lero tigona pati. Tigona pati. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo kwambiri bwana, mundilole chifukwa cha nthawi tithamange pang'ono. Nthawi ino mwaulemu tsopano ndi apemphe Bambo Enoch Chihana, His Excellency President wa Afford Chala mwamba. Afford woye! Afford woye! Zikomo kwambiri. Chala mwamba. Uko chala mwamba. DPP woye! Sindi kumva. DPP woye! Ntawi! A professor woye! Yeah, a professor woye!
Cheni asa woye. Zikomo. Nthawi yatithera zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa munthu wamkulu kwambiri. Pachitumbuka timati katundu mzito. Profesa Arthur Peter Mutharika. Ulemu kwa running mate athu mayatu Justice Dr. Asa. Ulemu ma president nonse ma vice president a DPP a secretary general komanso a vice president a Ford komanso ma secretary general titi ma members nonse a NGC ndi national executive chifukwa cha nthawi. Amayi ndi abambo nthawi yatha. Ine mundivomereze Your Excellency ndimenye express. Choyamba ntchito yanga pano ngati president wa Ford ndionena kuti m'malo mwa chipani chonse cha Ford kuyambira ku Nsanje ukafika ku Chitipa ku Mchinji kulikoma tonse amene tinapita ku Sikelo ndumakwana makeji sitinafunthepo tukupangani ndosi kuti ndinu presidential candidate wa DPP ndi a Ford. Komanso a running mate ndikugwirani dzanja. Bwerani hapa. Ndanena kale ntchito yanga ni express. Digirani. Tigwirepo ntchito kuti Chakwera amve uko. Mayiwa ndio bwana anasankha kuti akhale running mate. Timvane pang'ono. Anasankhidwa kuti akhale running mate wathu. Pali zifukwa. Choyamba ndi mayi amene ali ndi experience. Chifukwa choti ali ndi experience, boma laonongeka kwambiri. Kwawola ku Capitol Hill panafunika munthu amene amadziwa malamulo, wakhala mboma, wozika maganizo, komanso wa experience amene angatisunge bwinobwino akakhale ku Capitol Hill. Mayi takulandirani andife tikuthandizani zikomo kwambiri. Ntchito ya ine pasani 2 minutes timalize. Chifukwa ndifuna kuti ndi adzutse a running mate komanso bwana atilankhule. Chomwe ndimafuna ndikulonjezeni bwana ndichi. Inu musavutike ndi kampeni. Inu bwana kadyeni somba kumangochi ntchito aitisireni ife tigaule. Tisireni. Awa mmadandaula nayo ni size zathu zaife. Tithana nawo. Kayamapha tithana nawo. Kayamaba tithana nawo. Kanyankhanza tithana nawo. MCP nifuna ndakumbutsa ichi. Ndikudziwa amene ndikulankhula pano agulira bando anthu utazitukwana. Ine mkamani tukwana kwambiri mpamene nimagwetsa boma. Ndifuna nene ichi. MCP mudziwa kuti 1993-1992 tupita ku referendum. Nkhani inatuluka kuti MCP tipange ban. Amene anakuombolani kuti chipani chanu sachipange ban tinalifa a Ford. Chifukwa manena kuti chipani cha panthu ambiri chisakhaleso chipani
chifukwa is a terrorist group. Ndiye titakhala pansi nena kuti iya itabweretsa matipate. Ngati tabweretsa matipate tivomereza aliyense. Koma inali mistake. Inali mistake. Ndiye inuyo msaganiza kuti popeza zipani 9 tinakuyikani mboma, mmodzi mwa iwo tinali ife ojiya kuti basi ya Chakwera idzadze. Titaona kuti apa palibe zinthu zenizeni tinatulukamo. Your Excellency, tigwira ntchito. Musadandauleso tigwira ntchito. Ma Vice President dzukani. A Secretary General dzukani. Ma members a National Executive onse afford ndi DPP dzukani. Pali mphwempho apa? Pali mphwempho apa? Ine sinapangepo misala khala ndipasi. Ine sinapangepo misala usapota zinthu zopanda pake. Komanso agogo aine analifumu Chief Mas. Anandiuza chinthu chimodzi kuti akuluakulu ni ndambo mozimira moto. Moto wayatsa Chakwera kulibeso dambo lina koma pita Mutharika. Kulibe. Ndio iwali biza kuti wakula. Wakula. Ndio okalamba. Kodi ife tifuna iwazi kanyamula miyala? Tifuna akalime kumunda kwa munthu? Tifuna akalime kumunda wa Chakwera? Akachite ganyu kwa Chakwera? Inu ya accomplished constitutional lawyer. Kwa America tinali modzi. America imakudziwani, Britain imakudziwani, China imakudziwani. Ndeti dandaula kapu kwa chabe. Bwana. Gwirani ntchito isatilipo. Now is my honor and privilege. Ndidutse mai ogona kosatseka. The next president of this republic, Uyambaba 16, Dr. Jenasa, fikani hapa. 111 Chihana the one. DPP oye! Adadi oye! Adadi oye! Amayatu Professor Gertrude Mutharika oye! Chihana oye! My Vice President ose oye! Ifet ose oye! Ntawi! Zikomo. Ndipeleke ulemu kwa